Kui ma seda läikivat plaati vaatan, siis mulle meenuvad küll esimese asjana 80-ndad. Teie A-ruudu tehases on võimalik viimistleda manukappe, erinevaid sisustuselemente ja anda neile täiesti uus välimus. Jaa, täiesti õige, et 80-ndate viimistlus on jälle tulnud moodi, et kõrgläikiv viimistus nagu teil käes on, paljudel kindlasti on kodus sellist sorti seksioonkapid või mööblit. Tollel ajal nimetati seda polyesterlakiks. Kas see on polyesterlak või see on nüüd kõrgläige? Tänapäeval inimesed tunnevad vana 80-ndate viimistusest polyesterlaki kõrgläike nimetuse all. Et seda valmistatakse tänapäeval meie tehases hoopis teist moodi. Et põhjaks on küll polyester, aga peale kasutame täiesti uudseid keskkonnasõbralike ja kvaliteetseid materjale. Et kui välimus on samasugune nagu vanasti, siis see, kuidas see saavutatakse, on hoopis teistmoodi. No, te pakute siin erinevaid lahendusi, et kui inimesel on kodus üks võib-olla vana veneaegne sektsioonkap, siis tegelikult võib ta täiesti ka teie juures hoopis üks üle värvida. Jah, ja see on kindlasti taskukohasem ja mõistlikum lahendus, kui osta terve uus seksioonkapp endale kojune. Aga kui on mõte, et tahaks oma kodus midagi muuta, on mingisugused mööblitükid, millega võiks miskit peale hakata, kas teie juurde võib tulla ja ka nõu küsida, oskate te inimesi suunata? Me võime anda nõu kogu kodulahenduse kujundamisest, sisustamisest, et meil on olemas selleks inimesed tööl, kui ka lihtsalt, et tulla vaadata näidiseid ja siis teha omad otsused, et kuidas oma kodu sisustada. Te värvite ka klaasi. Et see on ka väga populaarne, et klaasile saab anda väga erinevaid toone, et valik on suhteliselt piiramatu ja samuti saab teha ka efekt viimistlust klaasi peal, et teha mustreid, erinevaid kujundeid. Kus sellist klaasi kasutatakse? No, värvitud klaasi saab kasutada köögimööbli taustaks, põhiliselt siis köögikapi uste sisuks, vaheseinte sisuks, mitmes erinevas kohas, et kuhu vähegi endal kujutus võime küündima. Te käsite siin päris jõhralt ümber ühe eestiaegse funkkapiga. Kuidas sa seda kommenteeriksid? No, selle kapi juures oli kliendi enda valik, et ta valis sellise lahenduse, et soovis selle kapi üle värvida. Et kindlasti saab seda kapi ka restaureerida ja anda sellele ka vanaaegse välimuse uuesti. Aga lõppkokkuvõttes klient otsustab, mis ta teha soovib ja meie selle soovi täidame.